Nii, tõmbas taas me väga kallid vaatajad, vaatame enekordset videot, milleks on siis seekord kauvoodatud unboxingu video. Olen saanud siis taaskord oma headelt fännidelt ühe huvitava salapärase üllatuspaki ja hakkame seda tunna avama, vaatame mida mu saadetud on ja ongi saate jälle uut tordat video vaadata. Pakka mul siin, ma selles on kohe laua peale. Pakk on tükkene ilus, kubik kujuline, küllaltki suur ja küllaltki raske ka. Oed, kus hirmus raske, õpsti. Kasutama ustavat tasuluga, midagi me alati avame pakke. Ja vabandan, et mul on see pea paelanud siin, aga noh, kuna on nii pikkaid uksed, siis kogu aeg segavad, siis ma panin pea paela pähe, et see mida väga segaks. Väga hea. Väga korralikult on pakitud, vähemalt ka tunne. Ja teeme lahti. Wow. Saadja on keegi MJ, nagu ma siit välja loen, pakki võeldakse siis M ja J. Nii et aitäh sulle salapärane MJ, kes sa mulle selle pakki saatsid. Olen sulle väga väga tänulik, et sa arvatasid mulle siukse väga väga pakki kokku panna ja saata. Suured tänud kogu sünnamest sulle selle eest. Aitäh MJ, olen sa tänatud. Selle ees, et on mulle rahasid ja pakki saata, on see väga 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 tänulik. Aga olgu, ilma võikame jutut, hakkame näitama neid tooteid, mida siis see hea südamlik MJ mulle siis teile pani. Nii, loonsin ühe kohti lähemale, kuhu ma saan asjad pärast sisse panna, pärast näitamist. Nii, et meil on siis siin kiudaine allikas tähe sulle. Pärast võibolla laua peale kõik asjad laiali uuesti, siis teen pilti ka. Siis on ta meile poest pannud kaasa snäkid. Tean, et need kunagi vist sai ise aga tehtud neid või nagu. Need tuleb mulle väga tuttavad ette, et jos siis juba lastekodu ära sain tehtud või niimoodi. Pani seda kõli sisse ja niimoodi, et jah. Oi! Ja ta pani ka teed ka, samal tegelikult suur tee armastaja. Aitäh sulle MJ, MJ. Mul just pead hakkasidki teed otsa saama, nüüd ma saan jälle mingit uut ja huvitavad teed. Siin on mingid apessiinid ja mandariinid ja mustsõstrad ja jõhvikad ja maasikad ja mingid lilled ja ma ei tea, mida kõik see sees on. Hibiskus, lemmakäs ja päris. Ja väga suurepärane. Aitäh sulle. See on veel toime teega. Ma tänan siin. Ma saan jälle teed juba. Aitäh sulle. Ma olen väga väga tänulik. Ma armastan teed väga. Sa tead minu maitsevast. Aitäh sulle. Ma olen väga väga tänulik. Nii, siis on meil siin steriliseeritud condensed beam suhkruta. Ja siia minu nimi peale pandud nagu ka. Jah, nagu Alvar oli siis enne see ka, aga see sõna ma ei tea, mis see tähendab. Aga aitäh sulle, minu ema on suur maksuarmastaja niimoodi. Condensed beam suhkruta. Ma ise condensed beam sõber väga ei ole, aga ma tänan sind sellegi poolest, et sa lisaks minule toetas ka minu perekonda. Ma tänan sind. Ma loodan, et ma saan kunagi teie tähest midagi teha. Kas või ma siis teilin merchi ja hakkan teile merchi sellest, et mulle asju saadate. Aga aitäh sulle sellest, MJ. Oi, ja siis ta on pandud meil ühe toreda ingliskeelse raamatu kaasa ka. Ehk siis be prepared, ehk siis ole valmis, et häda juhtumit nagu korraks siis olla valmis. Et siin on enamuselt nagu inglise keelne, aga ma annan inglise keelt oskan väga hästi. Aitäh sulle. Nii. Siis on meil siin
bio riisi galetid. Et noh, minu ema armastab neid väga, et saab siis võibolla nagu neid närida filmi vaatamisel või niimoodi. Siin on pandud jälle kes vahvat kirjad peale. No meil vaatame fännidele siis huumorit jagub ikka, et jõud huumoriga natukene kasja. Et no aitäh nagu sellest ka. Ma pean vahepeal pausi peale panema, et jah, mul nagu tahan vaemastama hakata ja pean natuke juusele siduma ka, et mind ikka ei segaks. Oh, niimoodi on palju parem. Näeme kohe mõne hetke pärast uuesti. No nii, siis on meil siin väikene purke Bonduelle neid maisi, konserv maisi, vot niimoodi. Nii, siis on meil siin väike siukene kohvi, vist siis on siis väike paki kohvi nagu saab teha. Väga huvitav, ouch! Nii, siis on päikese prillid, suksed vahvad väikese prillid. No, ma näen täitsa nice välja tegelikult nendega. Et niimoodi. Siis on sõikene mutri võti pandud kaasa. Et saab asju lahti muukida. Siis ta pani meile pani ajalehe kaasa, väga hea, saab midagi põnevad arvata siis lugeda, väga põnev, kindlasti loen läbi. Vähemalt ma püüan lugeda. Oi. Nii, siis ta pani kaasa Health Arlict Egg White Power, mingi munavalge pulbri, ma ei tea, mida sellega teha saab, aga noh, vähemalt on olemas. Aitäh! Siis ta pani kaasa sellised tankid, need on vist juhtmed tankid, ma arvan, et need on juhtmed või asju tegeta nagu, et noh, tööriistad kuulud ka ma jäsa näen, et aitäh sulle ka tööriistade eest. Ja siin on siis Expedition Quality Adventure Food, annab siis 600 kilokalorit ja high energy, perfect balance, et siin on proteiini, fätti, karmse Estonian Motherfucker, do you speak it? Chicken curry, siis kanakari. Eestikeelne tekst on olemas ka ja dehüdreetud toit, riis, kana ja karikasmega. Väga hea, arvatavasti see toit mulle ka väga maitseb, aitäh sulle. Suhtsed matka toidud tegelikult kuluvad ka väga marjas ära ja aitavad väga palju kaasa, nii et aitäh sulle, ma jään siin just videoga välja ütlema, aitäh sulle, aitäh kõige eest. Et jah, olen väga kannulis selle eest, et see väga aitab kaasa. Siis on meil siin türk kahvesi Tambla Sakisi Aormal. 100% arabika, araabia mingi kohvi või eestikeset teksti ma siin ei näe. Tundub, et see on araabia kohvi, siis aitäh, suuke väga kena pakend, metall pakend. Vähem pole plastik, nii et väga hea. Siin on siis kooko, kas see kokkua, mingi. Aga ma annan hingeskelt oskan väga hästi. No millegiga on see halva, selline mõnus väikene halva batoonikene, suurepärane. No nii kommadega täitsa umbes. Oh jah, seda on nohu ja nohu, oi, ja siis meil on siin Apple Cinnamon Porridge on siis Nordic Food Favorite Outdoor Breakfast. See on mingi maigustustoit, see on mingi õuna teema. Aga ma annan ingliskeelt oskan väga hästi. Ingliskeel ja peisteliselt tekstina ma siin ei näe.
sul on mingi see õuna selle kaneeli ja siis siukene mingi maius magustoit mida siukest, et väga vahva. Ei, on siit täitsa kedas pakendid tegelikult, mulle väga meeldid siukest matkaloidud, et on väga huvitavad nagu. Aitäh sulle MJ, et sa annate võimaluse siis siukseid häid ja huvitavad asju siis katsetada ja proovida nagu. Nii, siis on meil siin, oi, piparkugi kott on mis katki läinud, otsin välja kukku. Nii, see on siis hästi palju piparkooki sees, siuksed vist ise tehtud, glasuur on peal. Rääd, kui jõulud ei ole, aga aitäh sellegi poolest. Jätan selle välja igasuguks muidu äkki laiali. Oi, meil on siin väga palju asju, mis see on. Jaa, saad siis ühe teksti, siin on siis eile, et mingite koristused ja muud ootused ja asjad. Väga hea, kuulub majaks ära. Nii, oi, siis meil on siin... Meil on siin siis lemo siduni... Siduni maits selline energiakeel, võtta näeb välja siis selline. Ja siis on meil siin Coca-Cola maits energiakeel näeb välja selline. Ja paneme need siia ära. Ja siis on meil veel üks inglise tee selline pakk. Ma lähen kohes poosi peale mul, jälle hakkab minu tatti voolama ja siis mõne hetke pärast oleme kohe tagasi. No nii, oleme tagasi. Siin on meil siis üks tuub sinepit. Väga vahva. Siis on meil siin mingi Kände pork, mida suukes, see on mingi liha konserv arvatavasti. Aga ma annan hingeskelt oskan väga hästi. Arvatavasti. Väga hästi. Ja siis on meil hästi palju erinevaid pakendeid veel väikest kohvivist. Need on näeliselt pakikohvid. Et... jah, tundub väga huvitav olevat. Et saab endale siis kohvi teha. Siis on meil siin... Root less soy beef soup. See on mingi lihasup siin, kas eesti keelt ka on. Hingeskelt oskan väga hästi. No jälle üks plastik kõrjus ka, see on õnneks on, või see tegelikult peale plastik, või see on see pappiskõrjus ja vist. No ma ei tea, on milline on. Aga no, aitäh. Nii. Ossa vana. Tule välja. Ja siis nad panid kaasa ka Xbox 360. No, ma hetkel mul vist pole ettel kohta, kus ta mängida või kus ta kasutada. Aga vähemalt on mul nüüd oma konsool olemas. Kas see muidugi töötab, ma loodan, et töötab ka, aga noh, kes... Kuna kui teleka saab muretseda, siis saab võibolla midagi mängida. Et jah, siin kui näega Xbox 360. Ja noh, siin on see laadja on olemas sees ka. Et jah, ma ei hakka seda hetkel välja tõstma. Ja noh, ma tegelikult seal vannan ka siia karpi praegu tagasi niimoodi. Eks ma vaatan selle peale hakkan niimoodi. Ja nüüd maha kukku. Ja noh, siin on meil siis hamba nii tarvatavasti, et saab siis see suud hamba andiga puhastada. Aga mina muidu seda kasutada ei julge, kartan suure lõhkune, et ma ei asub seda ei kasuta, aga aitäh ikkagi, et saad siis selle mulle. Nii, et olengi siis oma asjadega nüüd lõpuga jõudnud, koit on juba siin toidukraami täis. Aitäh sulle siis taaskobel MJ, et sa raadsid mul siis see pakki kokku panna. Ja täna siin kogu südamest. Ja aitäh siis teile kõigile, et seda videot vaatasite. Siin on siis kunnalju. Ja kui teile video meeldis, siis palju like videot, kommenteerige videot.
ja kui te pole minu vaatajad tellinud, siis tellige minu kanalit. Igal juhul, aitäh, minu on siis Kunnalju ja kisega Lainele, sest minu on alati mõni uus YouTube video. Sellest on nägemist, minu on Kunnalju, kus on pealt tasema äärmises videos. Kõike head teile ja pidage ikka vastu. Ja tänan ka neid fänne, kes minust ikka hoolivad. Ja taega.